Shalom saudara-saudari dalam Kristus, Tuhan beserta kamu. Saya gembira apabila mereka berkata kepada saya, "Hai, marilah kita menyanyi kepada Tuhan." Allah itu Roh. Kemuliaan kepada Allah Bapa, Anak, dan Roh Kudus. Haleluya, Kristus telah bangkit. Mari kita mulakan kebaktian kita pada pagi ini dengan menaikkan pujian ini hanya di dalam nama-Nya.
Mari kita berdoa. Allah damai sejahtera, Engkau telah membangkitkan Tuhan kami Yesus Kristus, yaitu Gembala Agung Kawanan Domba Allah, daripada antara orang mati dengan darah perjanjian yang kekal. Sempurnakanlah segala pekerjaan kami untuk melakukan kehendak-Mu, dan kerjakanlah di dalam kami apa yang berkenan pada pandangan-Mu oleh Yesus Kristus Tuhan kami. Amin. Pembacaan kita pada pagi ini diambil dari Mazmur 42. Pembacaan kita pada pagi ini diambil dari Mazmur 42 ayat 1 sehingga ayat 12. Untuk pemimpin biduan, nyanyian pengajaran Bani Korah. Seperti rusa yang merindukan sungai yang berair, demikianlah jiwaku merindukan Engkau ya Allah. Jiwaku haus kepada Allah yang hidup. Bilakah aku boleh datang melihat Allah? Air mataku menjadi makananku siang dan malam, karena sepanjang hari orang berkata kepadaku, di mana Allahmu? Inilah yang hendak ku ingat sementara jiwaku gundah gulana. Bagaimana aku berjalan maju dalam kepadatan manusia, mendahului mereka melangkah ke rumah Allah, dengan suara sorak-sorai dan nyanyian syukur, dalam keramaian orang-orang yang mengadakan perayaan. Mengapa engkau tertekan, hai jiwaku, dan gelisah di dalam diriku? Berharaplah kepada Allah, sebab aku akan bersyukur lagi kepadanya, penolongku dan Allahku. Jiwaku tertekan dalam diriku, sebab itu aku teringat kepadamu, dari tanah sungai Yordan dan pergunungan Hermon, dari gunung Mizar. Samudra raya berpanggil-panggilan, dan deru air terjunmu, segala gelora dan gelombangmu bergulung melingkupi aku. Tuhan memerintahkan kasih setianya pada siang hari, dan pada malam hari aku menyanyikan nyanyian, suatu doa kepada Allah kehidupanku. Aku berkata kepada Allah gunung batuku, mengapa engkau melupakan aku? Mengapa aku harus hidup berkabung di bawah impitan musuh? Seperti tikaman maut ke dalam tulangku, lawanku mencela aku, sambil berkata kepadaku sepanjang hari, di mana Allahmu? Mengapa engkau tertekan, hai jiwaku? Dan mengapa engkau gelisah di dalam diriku? Berharaplah kepada Allah, sebab aku bersyukur lagi kepadanya, penolongku dan Allahku. Demikianlah firman Tuhan. Tuhan beserta kamu. Salah satu perkara yang baik hasil dari PKP ini adalah kita dimanjakan, pampered dengan pilihan khotbah pada hari Minggu. Tidak pernah di dalam pelayanan saya sebagai seorang pastor, saya mempunyai kesempatan untuk mendengar begitu banyak khotbah pastor-pastor lain pada hari Minggu. Setelah mengikuti kebaktian bersama keluarga dan mendengar khotbah sendiri, saya akan menghadiri kebaktian lain dalam talian dan dengarkan khotbah-khotbah mereka. Dalam beberapa minggu ini, saya mendapati kebanyakan khotbah bertujuan untuk mendorong, menegur dan juga memberi semangat dan membawa pengharapan kepada orang-orang Kristian pada masa yang mencabar ini. Kita cuba bersorak untuk satu sama lain. We want to cheer up one another. Ini berlaku bukan saja di dalam mesej gereja pada hari Minggu. Saya pasti kita juga menerima banyak mesej, gambar, video melalui social media yang membawa ketawa, yang lucu, yang boleh meredakan tekanan ataupun stres kita. Di sini ada beberapa contoh. Ya, contoh yang pertama, kononnya ada topping. Topping yang mempunyai suplemen vitamin C. Yang kedua adalah, ini adalah mesyuarat pertama selepas 2 bulan bekerja dari rumah. Ini apa yang terjadi
kepada mereka, berat badan sudah menambah. Dan yang ketiga adalah bagaimana negara-negara mencari vaksin COVID-19 dan bagaimana Malaysia gunakan teropong untuk mencari vaksin COVID-19. Di Sandakan, saya juga sempat mengambil gambar sebuah hotel yang menerangi beberapa bilik mereka dan menunjukkan wajah senyuman, smiley face untuk memberi semangat kepada orang-orang Sandakan. Jadi kita perlu bersorak, cheer up satu sama dengan yang lain, terutamanya pada masa ini, di mana masa depan tidak menentu. Beberapa hari yang lalu, harga minyak turun ke paras negatif. Apa maksudnya? Maksudnya, bila kamu membeli minyak, jadi pengelola minyak akan bayar anda. Kamu tidak perlu bayar. Kita tidak tahu apa yang akan berlaku setelah PKP ditamatkan di Malaysia. Apakah norma baru pada hari-hari yang akan datang dalam perniagaan, di sekolah, bahkan di gereja? Bagaimana kita transit beredar ke norma baru ini? Selain mencuci tangan, memakai topping, duduk di rumah, elakkan tempat yang sesak, apa lagi yang kita perlu lakukan? Apakah yang kita harapkan selepas PKP ini? Apakah yang anda ingin lakukan selepas PKP ini? Semua orang berharap semuanya akan kembali normal secepat mungkin. Kita mengharapkan kerajaan akan menggariskan polisi-polisi bagaimana memulihkan ekonomi negara kita. Saya sendiri juga tidak sabar untuk memotong rambut saya, dan saya tidak mau kelihatan seperti ini. Dan saya tidak sabar makan kuitiau goreng pasar kuitiau goreng basah di pasar. Saya tidak sabar untuk keluar bersama-sama dengan keluarga dalam satu kereta dan jalan-jalan cari makan. Saya tidak sabar untuk bersekutu dengan saudara-saudari di dalam Kristus dan turut serta di dalam perjamuan kudus bersama pada hari Minggu. Ini adalah beberapa perkara yang mendorong saya untuk melalui masa-masa yang mencabar ini. Jadi kita perlu kekalkan sikap yang positif di tengah-tengah masa yang sukar. Jadi kita ingin memiliki sesuatu untuk memberi pengharapan kepada kita. Kita berharap semuanya menjadi lebih baik. Kita berharap Tuhan akan bersama dengan kita semasa kita melalui masa-masa yang bergolak ini. Alkitab banyak berbicara tentang pengharapan. Jadi dalam khotbah yang kedua, saya tentang bertemu Yesus pada masa krisis. Kita ingin melihat Mazmur 42 dan 43 dan belajar dari pemazmur mengapa kita sebagai orang Kristian seharusnya mempunyai pengharapan dalam Kristus pada masa krisis. Pertama, mari kita perhatikan pengakuan yang jujur pemazmur dalam situasi yang dia berada. Pengakuan yang pertama adalah, aku sudah kering, I am dry. Ini adalah pengakuan yang pertama. Dia berasa dirinya kering secara rohani. Dia merindukan dan hauskan Tuhan seperti rusa merindukan air. Seperti rusa yang merindukan sungai yang berair, demikianlah jiwaku merindukan Engkau, ya Allah. Jiwaku haus kepada Allah yang hidup. Bilakah aku boleh datang melihat Allah? Dalam ayat yang kelima, dia menjelaskan sebab dia berasa kering secara rohani. Inilah yang hendak ku ingat, sementara jiwaku gundah gulana. Bagaimana aku berjalan maju dalam kepadatan manusia, mendauli mereka, melangkah ke rumah Tuhan dengan suara sorak-sorai dan nyanyian syukur dalam keramaian orang-orang yang mengadakan perayaan. Jadi dia merasakan dirinya ditinggalkan oleh Tuhan dan terlepas dari sukacita untuk mengambil bahagian dalam penyembahan, dalam perayaan di rumah Tuhan. Mungkin dia rindukan masa dia melayani
sebagai pelayan, sebagai pemimpin pujian penyembahan, sebagai penyambut tetamu, dan beribadah di rumah Tuhan bersama-sama dengan saudara-saudarinya. Selain daripada kekeringan rohani yang juga boleh disebabkan oleh mungkin penyakit ataupun masalah yang menimpa dia. Saya sudah kering. I am dry. Ini mungkin merupakan salah satu pengakuan jujur kita pada masa ini. Mungkin di antara kita yang dompet sudah kering. Dan ada seperti pemazmur ini kering secara rohani. Walaupun kita bersyukur kepada Tuhan, kita masih dapat mengadakan ibadah dalam talian pada hari Minggu seperti ini, atau pertemuan kelompok sel melalui Zoom, di mana ada kelompok sel yang buat hal ini. Tetapi kita tahu persekutuan ibadah melalui video ini tidak dapat menggantikan suasana keintiman perjumpaan, persekutuan dan pertemuan antara satu sama lain. Pada 12 hari bulan April, saya baca berita ini berkenaan dengan seorang lelaki yang berpacaran pakto dengan teman wanitanya dalam tempoh PKP yang berakhir dengan pengejaran berkelajuan tinggi English high speed chase, dikejar oleh polis sehingga sebelum dia ditangkap oleh polis. Mungkin mereka sangat merindui satu sama lain. Mereka berasa kering secara emosi sehingga mereka sanggup mempertaruhkan nyawa mereka hanya untuk melihat muka satu sama lain secara peribadi. Jadi untuk mereka yang berpacaran, jangan sekali-kali lakukan ini. Adakah anda berasa kering sekarang? Pengakuan yang kedua, saya lemas. I am drowned. Dia merasa dirinya sudah mau lemas. Ayat yang ke-8, samudra raya panggilan dengan deru air terjunmu. Segala gelora dan gelombangmu bergulung melingkupi aku. Dia merasai ada satu beban yang begitu berat yang menghimpitnya dari atas. Kemungkinan penyebabnya adalah dia telah menanggung lebih banyak daripada yang dia boleh atasi. Tidak heranlah dia berseru kepada Tuhan sebagai gunung batu. Aku berkata kepada Allah, gunung batuku, sesuatu yang kuat, sesuatu yang teguh, yang dia boleh pautkan bila ombak yang besar menghempasnya, menghentamnya. Dalam renungan pagi saya baru-baru ini, saya terbaca satu cerita yang berlaku lebih kurang satu abad yang lalu di England. Sebuah kapal yang dilanda ribut melanggar batu yang besar. Jadi seorang pelaut sailor yang berusia 15 tahun sempat menyelamatkan diri dengan berenang sampai ke satu batu yang besar. Dan dia naik ke atas batu itu dan menunggu sepanjang malam sehingga dia diselamatkan keesokan harinya. Jadi seorang wartawan menemui ramah dia dan bertanya. Dia kata, anda pasti gementar, menggeletar sepanjang malam ketika anda berpaut pada batu itu. Dan pelaut muda itu menjawab, ya, saya memang gementar, menggeletar sepanjang malam dengan ketakutan dan juga kesejukan. Kemudian dia menambah, tetapi batu itu tidak pernah menggeletar, tidak pernah gementar sekalipun. Tuhan adalah gunung batu kita. Dia kukuh, stabil, boleh dipercayai, sentiasa ada. Dia tidak mempunyai emosi seperti kita yang naik turun. Kita boleh mempercayai kesetiaannya yang tidak tergoyah dan dia akan sentiasa ada untuk kita. Mari kita lihat respon pemazmur terhadap situasi yang dia berada. Ketika dia berasa kering, lemas,
Seperti yang dilakukan oleh pemazmur yang lain, dia melihat kepada Tuhan. Dia telah menulis mazmur, psalmoi, dalam bahasa Yunani yang bererti lagu-lagu yang dinyanyikan dengan iringan instrumen alat muzik yang bertali seperti kecapi ataupun hari ini seperti gitar. Mazmur di dalam bahasa Ibrani adalah Tehillim yang bererti pujian. Jadi ini adalah satu lagu pujian penyembahan yang dihaskan untuk Tuhan, untuk situasi yang dia berada dan bagaimana dia dibebaskan daripada keadaan itu. Dalam Tuhan dia menemui jawapan untuk membebaskannya dari situasi yang dia berada. Ketika dia berasa muram, ketika dia berasa sedih, putus harapan, dia melihat kepada Tuhan untuk meminta pertolongan. Ketika dia kelihatan kehilangan harapan, dia mula berbicara dengan jiwanya. Dia sedang bercakap sendiri-sendiri. Self-talk. 3 kali di dalam 2 mazmur ini, dia berbicara kepada jiwanya. Iaitu dia berbicara sendiri-sendiri. Mengapa engkau tertekan, hai jiwaku, dan gelisah di dalam diriku? Berharaplah kepada Allah, sebab aku akan bersyukur lagi kepadanya, penolongku dan Allahku. Tanyakan kepada diri anda sendiri, mengapa anda sedih, tertekan, gelisah? Dan dia teruskan dan memberi jawapan yang rasional kepada dirinya. Berharaplah kepada Allah, sebab aku akan bersyukur lagi kepadanya, penolongku dan Allahku. Ingatkan diri anda bahawa pengharapan bererti kita menunggu dengan sabar, tetapi penuh harapan bahawa Tuhan pasti akan bertindak. Katakan pada dirimu sendiri bahawa hari-hari pujian pasti akan datang, meskipun mengikut waktu Tuhan, bukan waktu saya. Ada seorang penulis berkata, "Don't let your feeling dictate to you. You do the dictating." Jangan biarkan perasaanmu yang memerintah kamu, yang memaksa kamu untuk buat keputusan, tetapi kamu yang memerintah. Kita memperhatikan dalam Mazmur 42 ini, kita dapat perhatikan dialog tersebut adalah antara orang dan juga jiwanya. Kemudian bila kita masuk ke Mazmur yang ke-43 ini, yang ada kaitan dengan Mazmur 42 ataupun sambungan daripada Mazmur 42, dia membawa orang yang ketiga di dalam dialog Tuhan. Jadi setelah pemazmur berbicara kepada dirinya sendiri dalam Mazmur 42, dia menyampaikan kata-katanya kepada Allah. Dalam Mazmur 43, dia berdoa kepada Allah. Dia menyedari bahawa dia memiliki Tuhan yang selalu menjadi pertolongannya di saat-saat suka. Jadi ketika dia melakukannya, pembebasan sudah mula datang di depan matanya. Mazmur 43, berilah keadilan kepadaku, ya Allah. Ini adalah doa dia. Dan perjuangkanlah perkaraku terhadap kau yang tidak saleh. Luputkanlah aku dari orang penipu dan orang curang, sebab engkaulah Allah tempat pengungsianku. Maka aku datang pergi ke Mezbah Allah, menghadap Allah yang adalah sukacitaku dan kegembiraanku, dan bersyukur kepadamu dengan kecapi, ya Allah, ya Bapa. Yang menyatakan harapannya kepada Tuhan dengan memberi pujian kepadanya, dan hatinya penuh dengan sukacita. Seorang ahli teologi yang terkenal, Jonathan Edwards, dalam khotbahnya yang berjudul Pengharapan dan Sukacita Kristian, menyatakan bahawa ada 3 alasan mengapa setiap orang Kristian yang mengenal Kristus dan tahu mereka mengenal Kristus memiliki pengharapan dan sukacita, sehingga mereka rasa kecukupan dan bebas dari khawatir. Apakah 3 alasannya? 3 sebabnya. Yang pertama adalah perkara buruk anda akan berubah
menjadi baik. Your bad things will turn out for good. Yang kedua, perkara yang baik anda tidak akan dapat diambil dari anda. Your good things can never be taken away from you. Yang ketiga, perkara terbaik belum datang. The best things are yet to come. Yang pertama, sekiranya beberapa perkara yang buruk berlaku dalam hidup anda, anda perlu mengetahui satu perkara, yaitu perkara buruk ini akhirnya akan menjadi baik untuk anda. Sekiranya Tuhan bersamamu, bukan hanya anda tahu bahawa dia membenci kejahatan di dunia, dia membenci penderitaan dan juga kehancuran, tetapi Roma 8:28 mengatakan bahawa dia akan berjalan bersama kita dan melalui semua ini, sehingga hal-hal buruk juga akan mempunyai kesan yang baik dalam hidup dan juga hati anda. Kita tahu sekarang bahawa Allah turut bekerja dalam segala sesuatu untuk mendatangkan kebaikan bagi mereka yang mengasihi Dia, yaitu bagi mereka yang terpanggil sesuai dengan rencana Allah. Yang kedua, perkara baik anda tidak akan dapat diambil, dirampas dari anda. Apakah perkara-perkara yang baik? Anda dibenarkan dalam Kristus. Anda tidak ada lagi penghukuman di dalam Kristus. Anda adalah anak Tuhan. Tuhan adalah Bapa kita yang penyayang. Dan anda memiliki Roh Kudus di dalam diri anda. Yang ketiga, perkara yang terbaik belum datang. Hal yang paling teruk yang boleh berlaku kepada orang Kristian adalah kita kembali kepada Tuhan. Kita mati, kita kembali kepada pangkuan Bapa. Akhirnya Alkitab memberitahu kita akan berubah menjadi tubuh yang sangat mulia, sesuatu yang jauh lebih besar daripada apapun yang kita dapat bayangkan. Dan kita akan hidup bersama-sama dengan Tuhan selama-lamanya di syurga dan bumi yang baru. Jadi saudara-saudari dalam Kristus, bercakap dengan diri sendiri, mengapa engkau tertekan, hai jiwaku, dan gelisah di dalam diriku? Berharaplah kepada Allah, sebab aku akan bersyukur lagi kepadanya, penolongku dan Allahku. Beritahu diri sendiri, sebagai orang Kristian, kita memiliki pengharapan yang hidup dalam Tuhan, kerana perkara buruk anda akan berubah menjadi baik. Perkara baik anda tidak akan dapat diambil dari anda. Dan perkara yang terbaik masih belum datang. Kemudian kita mengangkat suara kita untuk berdoa, bersyukur, menaikkan nyanyian dan pujian kepada Tuhan. Dan dengan kesabaran, tunggu pertolongan dan pembebasan yang datang pada waktu Tuhan. Mari kita berdoa. Tuhan Yesus, kami mengucapkan terima kasih kerana Engkau bersama kami dalam setiap musim hidup kami, memimpin, melindungi dan mencukupkan keperluan fizikal, mental dan rohani kami. Khususnya kami memohon kepada Engkau selama tempoh ini, ketika kami menghadapi ketidakpastian, kebimbangan, kekhawatiran yang ditimbulkan oleh wabak COVID-19, Engkau terus gunakan firman-Mu untuk memperkuatkan iman kami, dan kami tahu Engkau adalah pengharapan kekal kami. Apabila kami berharap kepadamu, Engkau pasti akan menolong kami. Dalam nama Yesus kami berdoa. Amin. Mari kita respon kepada firman Tuhan pada pagi ini dengan menyanyikan lagu ini, Ku Berharap Kepadamu.
sujud kepadamu, ku sembah sujud kepadamu. Mari kita meneguhkan iman kita dengan pengakuan iman Naisin. Saya percaya kepada Allah yang Esa, Bapa yang Maha Kuasa, Pencipta langit dan bumi, yang dapat dilihat dan yang tidak dapat dilihat. Saya percaya kepada Tuhan Yesus Kristus, Anak Tunggal Allah, yang kekal diperanakan oleh Bapa, Allah daripada Allah, terang daripada terang, Allah benar daripada Allah benar. Dia diperanakan, bukan dijadikan, sebab dia satu dengan Bapa. Maka segala sesuatu dijadikan olehnya untuk kita manusia dan untuk keselamatan kita. Dia turun dari syurga. Dan oleh kuasa Roh Kudus, dia dilahirkan oleh anak darah Maria dan menjadi manusia. Kerana kita, dia disalibkan semasa pemerintahan Pontius Pilatus. Dia menderita, diseksa sampai mati, lalu dikuburkan. Pada hari ketiga dia bangkit pula menurut yang dinobatkan dalam Alkitab. Lalu dia naik ke syurga. Dia duduk di sebelah kanan Bapa. Dia akan datang kembali dalam kemuliaan untuk menghakimi baik orang yang masih hidup maupun orang yang sudah mati. Dan kerajaannya tidak akan berkesudahan. Saya percaya kepada Roh Kudus, yaitu Tuhan dan pemberi hidup, yang datang daripada Bapa dan Anak, serta dengan Bapa dan Anak dia disembah dan dipermuliakan. Dia telah berfirman melalui nabi-nabi. Saya percaya kepada gereja sedunia yang kudus, dan daripada rasul-rasul itu, saya mengakui satu baptisan akan mendatangkan pengampunan dosa. Saya menantikan kebangkitan orang mati dan kehidupan dalam dunia yang akan datang. Amin. Tuhan beserta kamu. Di sini ada beberapa pengumuman. Yang pertama adalah sekiranya ada apa-apa hal pastoral, jadi sila hubungi pastor ataupun saya dan juga penginjil, ya. Yang kedua, saya mau mendorong kita untuk subscribe laman Facebook, Instagram dan juga YouTube untuk mendapat pengumuman yang terkini dari gereja. Yang terakhir sekali adalah persepuluhan dan juga persembahan. Jadi kita masih gunakan online banking. Jadi untuk mereka yang tidak boleh buat online banking, jadi simpan persepuluhan dan juga persembahan dahulu. Dan bila kita berjumpa di gereja, kita boleh berikan kepada Tuhan. Ya. Jadi mari kita sediakan hati kita untuk masa doa syafaat. Saudara-saudari, mari kita berdoa untuk Malaysia dan untuk gereja kita. Bapa di surga, kami terus menyerahkan para pemimpin negara kami agar Tuhan terus campur tangan dan memberikan hikmat kepada para pemimpin kami untuk membatasi, mengawal dan membanteras wabak COVID-19 dan seterusnya memulihkan negara kami Malaysia. Tuhan, lindungilah para pegawai-pegawai kesihatan dan pekerja barisan harapan seperti doktor, jururawat dan anggota keselamatan yang lain yang menjaga pesakit COVID-19 ini. Kami berdoa agar Tuhan memberi mereka kedamaian, kebijaksanaan, kekuatan serta mengurapi mereka di mana-mana mereka berkhidmat dan melindungi mereka daripada jangkitan. Bapa di surga, kami juga mau berdoa untuk hamba-hamba Tuhan yang dipimpin oleh Asdiken Yong, pemimpin gereja dan pemimpin sel, agar Tuhan membantu mereka untuk menggembalakan jemaat kami dengan cara-cara yang kreatif di musim COVID-19 ini. Bapa di surga, kami juga mau menyerahkan semua jemaat kami di St. Michael, di St. Gabriel, dan di Seguntur, agar Roh Kudus-Mu mengilhami kami untuk senantiasa berdoa, membaca firman Tuhan, hidup memberi, mengasihi, dan melayani orang-orang yang ada di sekitar kami. Bapa di surga, lindungilah setiap hamba-hamba Tuhan
dan setiap jemaat daripada wabak COVID-19 ini. Dalam nama Yesus kami sudah berdoa. Amin. Doa Tuhan sama-sama. Bapa kami di syurga, dikuduskanlah namamu. Datanglah kerajaanmu, jadilah kehendak-mu di bumi seperti di syurga. Berikanlah kami pada hari ini makanan kami sehari-hari. Ampunilah kami akan dosa-dosa kami, seperti kami juga mengampuni orang yang bersalah kepada kami. Janganlah membawa kami ke dalam pencobaan, tetapi lepaskanlah kami daripada yang jahat. Kerana Engkaulah yang mempunyai kerajaan, kuasa dan kemuliaan sekarang dan selama-lamanya. Amin. Mari kita buka hati kita untuk menerima berkat daripada Tuhan. Semoga sentosa Allah yang melebihi pengertian manusia memeliharakan hati dan jiwa kamu, dan di dalam pengetahuan dan kasih Allah dan anaknya Yesus Kristus Tuhan kita, dan berkat Allah yang Maha Kuasa, Bapa, Anak dan Roh Kudus berserta dengan kamu dan tinggal serta dengan kamu sampai selama-lamanya. Amin. Pergilah dengan damai sejahtera dan layanilah Tuhan. Mari kita nyanyikan lagu penutupan ini, Hatiku Percaya. Hatiku percaya Tuhan, Kau Allah yang dahsyat. Tuhanlah kekuatan dan mazmurku, Dia gunung batu dan keselamatanku. Hanya padamu hatiku percaya. Kaulah menara dan kota perlindungan. Ku masak, ku bersyukur, sebab cintamu padaku takkan pernah berubah. Hatiku
setiamu tak pergi dariku, kasih setia.